Hello, my people. Una welcome to Ada Universe TV. I greet everybody in the house. My people, na wow. Wonder the session never end. Wetin dey happen for inside Benin City for Edo State for Nigeria? My people, people wey una dey see so, dem be AK. Na AK una dey see so. Na AK na im people gather dey look inside their car so. Dem catch this AK people wey dem carry market dey sell. AK dey sell market for inside Benin for Edo State. Na dem catch dem. As all of una know now, na AK suppose to be say na e dey protect life. Na dem suppose to see dey catch armed robbers. But now, e come be the other way round. Na people come dey catch AK. Ah, God, Naija. Naija for life. The kind thing wey you never hear for any other place, you go hear am for Nigeria. The kind thing say you never hear this kind thing before, you dey lie. Come Nigeria, you go hear am. Nigeria na all different, different, different thing na dey happen for inside Nigeria. AK o, na dey catch o. AK wey suppose to dey catch people say, make una dey sell market, this market no good, because some people, if they smoke am, they go dey run mental. Some people go smoke am, they no go know where they dey. Some people go smoke am, they come dey do bad thing. Some people go smoke am, they come dey do wetin they no suppose to do. Na AK suppose to dey advise citizen. AK suppose to dey talk to people say, make una no do this thing o, this thing no good. Na people now come dey catch AK. Make una check am how that thing balance, whether e balance. No, make una check am whether e balance. Na people now come dey search AK instead of AK searching people. And as all of una know be say, this kind thing, e don tey wey e don dey do am. No be say the matter start today, no. E no start today. This group of AK so, e dey now, corruption. Oh yeah, corruption, corruption plenty. AK dem dey wey corrupt because they dey say armed robbers, so who dey give them information? Na AK now. Some armed robbers, who dey give them the thing wey they take go dey rob? Na AK now. Some armed robbers wey be say they wan come arrest them, who dey tell them say make una comot o, see, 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 no be AK. They must get one AK for inside wey dey work. They must get one AK wey e dey inside dey work. Wey go dey give them information. Me, I know all this kidnapping, armed robber wey they do say no be ordinary. They get AK for inside wey dey work. Wey na one of them be this. Because if this group of AK fit carry their car, they sell this thing for 5,000, they sell whatever money they sell. They no fear say they will catch them one day. That means wetin this AK dem dey do, this group of AK dem, they dem with their group. Wetin they dey do pass this one? Make una see say this our country before e go better, eh? E go hard o, because corruption wey dey our country too much, eh? And as all of una know, any country wey dem no dey pay their police, make una check am how that country go be. Full country, person wey dey protect and guide una, una no dey pay am. Wetin una expect? No be big corruption una go expect. Anything wey una see, una take am. Na part of the things wey una dey find now, una dey see so. Who go suffer am? The poor masses. Na the poor people wey dey for Nigeria, na they go still suffer this thing. Any country wey dey owe AK money, AK, make una just imagine as Europe be so. Ah, okay, make I just say England now, for example. Their AK dey work 24/7. If you like, you call AK 2 minutes, e go come. You call am again, under 2 minutes, e go come. Just imagine say they no dey pay am. If you call am, e go come. E go fit protect you. E never easy small. E never fit protect himself to protect you. If una no dey pay una AK, according to AK na e come out o. AK na e cry come out for Nigeria say 6 months, 6 months, 7 months, say they never pay them. All of una see the video. No be say I just dey carry the talk. E dey there. AK wey no pay for 6, 7 months, wetin you expect? They go enter armed robber now. Exactly wetin this ones dey do so. They go dey do illegal thing. That thing wey government say make una no do, they go dey do am because they need to survive. So if una come check am the other way round, make una no too blame this AK dem o, because man must survive o. Make una blame Nigeria government o. Ask me why. Blame Nigeria government because they no dey pay their police. If we say make person dey talk true here, police no dey get wetin dem deserve. The payments, the things, the requirements, the benefit wey police suppose to get as a policeman, Nigeria police no dey get am. So if I dey see all this thing from police, I no dey surprise. Dem don pay them properly. Dem no dey get the benefit dem suppose to get. Hospital, school, this for that change, dem no dey get am. So wetin you expect? Do you expect any better? No. Until Nigeria government start to dey treat their police very well, una go see say things go change. If not, e go get worse. My people, make I leave the matter here. If na the first time una dey come across my video, hit subscribe, follow me, dey share. Thank you. Watch the video, leave your comment. Tori don wowo. Can you imagine? Police officers, you are even into drug distribution. You have cannabis, skunk in your vehicle that you are distributing. Loud. This is one of the costliest Police officer bag. weed right now in the country. It's so expensive, 5,000 a wrap. That's what they sell. Look at the nylon. They are into selling. They sell because they have nylons, they have everything. They deal. They are dealers. Wow. Unbelievable. You see? Wait, wait. You can't even keep your mouth shut. Now you are from fry pan to fire now. You will open this one for us. Yes, sir. Who wants this ones? We think we are dollars here. Okay. Keep on searching. Na me get am. It's okay now. We are on it. We are on it. Who wants this one? Na my own. Na drug. What's this? Na drug. Okay, ordinary Na medicine. Yes, na. Eba, you sure you get it? Abeg. Yeah, abeg. Those people dey come. Abeg, make dem reduce this thing, abeg, e pepper me for now. Make I see the drug. Who owns this one? Na my own. Na exhibit wey I arrest. Okay. And you did not tender it in the station? It doesn't matter. Okay. It doesn't matter. I'm a policeman. No, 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 no matter. No matter for them. No matter. Okay. No matter, but it matter for anybody wey dey see. Open this one. Please, we are looking into this matter critically. We are looking into this matter critically because we want to know the truth. Homeland does not oppress policemen. No. And we are all working towards one goal. We are not police haters. We are family. Don't worry. Is it motor? That's why they molest me. Not good. I'm a policeman. No, we don't. Oga, Oga, the drug agency will come. Exactly what Oga, wait now. Wait now. Hey, hey. No dey drag am like this now. We are not Dey pay me now. Oga, the drug agency will come. You tell am say pay me now. Follow. Twice, twice. You don't know, see. Make you come. You dey say they pay you, they pay you. We are not human being now. And I be the thing now. If that were custody, we no fit treat you like this. Ah, okay, it's okay, it's okay. Hey, blessing, you leave am now. Ẹ máa wo nǹkan tó fẹ́ ṣẹlẹ̀ yìí báyìí. I want to ask him, how did you get this car? It's my friend's car. Your friend wey get the motor come here. Please, oh, that your friend. The owner of this car will come here. We invite that your friend. Yes, you should be invited. Oh. Because of this exhibit. The exhibit is growing. That exhibit, oh. That one wey dey inside that bag. Na you get am. Who owns this ATM? I no know who get the bag. Come today, we start to see police. I no get any issue. I no be that kind of policeman wey dey do rubbish. I tell you wetin I get, I no go. Yeah, go see am for back. Wey you get? Epa. Hey, you dey come. Epa, Uwe. Ima gbe you uwe. Ogun ogbe ya gbe you. Yeah, yeah, na. Edo State must be free of crime. Yes, sir. Say no to crime. The reason why the police and the Homeland are working as a team is to make sure Edo State must be free. Yes, yes. Must be peaceful. Yeah. We are not against policemen. We are not enemy to the police. We are not fighting. Me, I cannot fight. Why would I come to your office to oppress you? People are fighting Homeland not to do the work they are supposed to do. He said, "Why am I doing my job?" That the job has been doing. Okay. That the police that is going to investigate. Not me doing that. The actions this morning That the gun I see recover from that boy, against Homeland. I should give it to him. You can't just walk into somebody's office and you are giving the person order. Yeah, to a plastic. In order for you to be able to release the boy. Yeah, he said we can. That was what